Ima purisqaykita saqey munayki wawasniykiman? Diosninchik yachachiwasun kay paqarin imatachus saqenata kay pachapi wawasninchikman. Chayta ñawirinapaq munasqa hermano, hermana, wawqimasiy invitayki mask'anaykita maychus kasan kay libro Deuteronomios suqtayuq suqta phisqa chunka chantachik nin ajinata. Kay tukuy ima nisqayta sumaqta sunquykichikpi hap'iychik. Sapa kuti wawasniykichikman yachachinaykichikpaq. Kay kamachisqaytataq willapuykichik paykunaman. Wasiykichikpi hinallatataq hampi purisaspapis chanta puñunaykichikpaq siriunaykichikpaq hatarikuspapis parlanaykichik tiyan nispa. Hatun yachay kunan día tarispa kanchik kay carta Deuteronomian. Imaynatachus munasqa niwanchik askata Diosninchik tata. Kay kamachisqayta, kay yachachisqayta qankunapis willaychis wawasniykichikman nispa. Sayarimuspapis, hatarimuspapis, chantapis puñuqtinkupis paykunaqa yachananku tiyan imatachus noqa yachachirqaykichik nispa. Diosninchikqa munan allin purisqaykita saqinaykipaq. Imata o maypi purirqayki qanri? Diospaq ñanninpi. Ari, imata qan tatahina mamahina uyarispa kasayki Diospaq qillqasqanmanta. Imata qan yachaykiña kay kikinta qan yachachinayki tiyan wawasniykiman. Porque pay yachanan tiyan pichus kay pachata ruwarqa. Pay yachanan tiyan maskatachus Jesucristo munakun payta, ima milagrostachus ruwarqa, ima bendicionestachus llank'arerqa, chantapis imatachus pay ruway atin kawsayninpi. Chay herenciata noqanchik saqena tiyan wawasninchikman. Chay tareanchik noqanchikpata tatas hina wawaspaqri icharis ama qunqanachu porque Diosninchik kayta mañawanchik kay p'unchaypi. Tatas, mamas ama qunqaychischu wawasman yachachiyta nuqamantaqa. K'ayamincha paykuna reclamasonqanku imarayku mana k'amiriwarqaykichu, imaqtin mana yachachiwarqaykichu Diospaq ñanninpi purichiyta o yachayta nispa. Sichus kayta ruwaspa kasanchik allin pacha munasqa hermano, hermana. Wawasqa, wiñanqanku ichari mayk'umer pampapi hina Diospaq qillqasqanwanri. Chay yachay kasan kunan diyapaq k'ayamincha kuska watejmanta noqanchispis tinkunarikunapaq. Bendiciones.